Qhov uas peb saib peb tus kheej tsis muaj nqis thiab peb muaj kev nyuaj siab tas li, twb vim yog peb muab peb tus kheej coj pes piv nrog luag lwm tus, zoo ib yam zaj dab neeg ntawm no. Muaj ib tug uab lag, ib hnub tus uab lag ntawd tau ya nkag mus rau hauv ib lub vaj tsiaj. Nws tau mus pom ib tug os dej dawb paug zoo nkauj heev li. Nws xav hauv nws lub siab hais tias tus os dej ntawd yuav tsum yog ib tug noog los yog yog ib tug tsiaj uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nws thiaj li tau ya pes noog tus os dej ntawd hais tias, koj xav li cas xwb qhov uas yog ib tug tsiaj muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tus os dej ntawd thiaj li tau teb rau tus uab lag hais tias, kuv ib txwm xav los hais tias kuv yog ib tug noog uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws, tiam sis thaum kuv pom tus leeb nkaub, kuv muaj ib xim xwb, tus leeb nkaub nws muaj ob xim diam. Kuv xav hais tias tus leeb nkaub yuav tsum yog ib tug tsiaj uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Koj kuj sim pais noog tus leeb nkaub. Tus uab lag ntawd thiaj li tau ya pais, nws pais pom tus leeb nkaub, nws thiaj li tau ya mus noog tus leeb nkaub hais tias, koj xav li cas xwb qhov uas yog ib tug tsiaj muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tus leeb nkaub thiaj li tau teb tus uab lag hais tias, kuv ib txwm xav los hais tias kuv yog ib tug tsiaj uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis thaum uas kuv pom tus yaj yuam, kuv muaj ob xim xwb, tus yaj yuam nws muaj ntau xim heev li. Kuv xav hais tias tus yaj yuam yuav tsum yog ib tug noog uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Koj kuj sim pais noog tus yaj yuam. Tus uab lag thiaj li tau ya mus. Thaum nws mus pom tus noog yaj yuam lawm, muaj neeg phav phav leej uas tuaj thaij duab nrog tus yaj yuam, nws thiaj li pais tsaws deb deb. Thaum nws tos cov neeg uas mus tsev tag lawm, nws thiaj li muaj ua kaj nws ya nkag mus ntawm tus yaj yuam, nws tau pais noog tus yaj yuam hais tias, koj xav li cas xwb qhov uas koj yog ib tug noog uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tus yaj yuam thiaj li tau teb tus uab lag hais tias, kuv ib txwm xav los hais tias kuv yog ib tug noog uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws, tiam sis vim yog kuv txoj kev zoo nkauj thiaj li ua rau kuv raug kaw rau hauv lub tawb no. Kuv xav hais tias tus uas muaj hmoo thiab tus muaj kev kaj siab tshaj plaws yuav tsum yog koj, vim hais tias koj ua tau txhua yam li koj xav ua, koj ya mus txhua qhov uas koj xav mus, thiab koj ua txhua yam raws li koj siab xav tau. Thaum tus uab lag hnov tus yaj yuam hais li no, nws thiaj li mam paub hais tias thaum kawg nws yog tus uas muaj hmoo thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws. Zaj dab neeg no nws kuj qhia rau peb paub tau hais tias, yog tias koj muab koj tus kheej coj pais piv rau luag lwm tus, yuav ua rau koj muaj kev nyuaj siab thiab koj tsis txaus siab rau yam uas koj muaj tam sim no. Niaj hnub no nws yooj yim heev li qhov uas peb yuav muab peb tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus. Peb ib tug tib neeg no nws xam maj muaj txog 5000 leej phooj ywg. Yog lawm kuv tab tom hais txog Facebook. Niaj hnub no yam uas peb muab peb tus kheej coj mus piv tshaj plaws yog cov neeg nyob rau Facebook los yog social media. Koj mus pom lawv muaj kev kaj siab, koj pom lawv mus rau tej qhov chaw zoo zoo nkauj, koj pom lawv noj yam khoom kim kim, koj pom lawv muaj tsheb muaj ub muaj no, koj cia li xav muaj ib yam lawv. Koj muab koj tus kheej coj mus piv rau lawv, ua cas koj tsis muaj ib yam lawv no ces ua rau koj saib koj tus kheej tsis muaj nqis los yog koj tsis txaus siab rau yam uas koj muaj. Yog li ntawd peb tsis txhob muab peb tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus. Yam uas koj pom hais tias lawv zoo zoo tam sim no tej zaum kuj tsis yuav zoo ib yam koj xav thiab. Koj pom cov neeg uas thaij duab luag ntxhi rau hauv Facebook, tej zaum hauv nws lub siab nws kuj muaj kev nyuaj siab dab tsi uas koj tsis paub thiab. Tej zaum qhov koj muaj tam sim no raws zoo tshaj yam uas koj pom lawv muaj. Yog li ntawd, koj yuav tsum los xav zoo zoo, tsis txhob muab koj tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus. Txaus siab rau yam koj muaj tam sim no, txawm hais tias lawv muaj zoo zoo los vim yog hais tias lawv rau rau siab ua lawv txoj hlua hauj lwm lawv thiaj muaj txog hnub no. Yog li ntawd koj yuav tsum rau siab ua koj txoj hlua hauj lwm thiab tsis txhob muab koj lub sij hawm coj mus saib lwm tus es muab koj tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus. Yog hais tias koj muab koj tus kheej piv rau luag lwm tus, nws kuj yog ib qho zoo thiab. Yog hais tias koj muab piv mus rau yam zoo, xws li koj pom lawv zoo, koj yuav tsum los phav thab nas koj tus kheej kom koj mus txog ib yam lawv thiab. Tsis txhob muab koj tus kheej saib hais tias cas koj yug los rau tsev neeg txom nyem koj ho tsis zoo ib yam lawv. Ntawd yog ib qho khuam khij los yog txoj kev xav uas txhaum los yog phim loj tshaj plaws. Yog hais tias koj saib daim video los txog rau qhov no lawm, kuv xav kom koj tsis txhob muab koj tus kheej piv rau luag lwm tus. tej zaum yam koj muaj tam sim no nws raws zoo tshaj yam uas koj pom lawv muaj tam sim no. Ua tsaug ntau.